when first we met, complete awkward strangers. Breed Maloney, Breed ní Lena, bid Special Agent Maloney, bhí urchin anium natha ogan fridge agus jewel a bhí an tí fast a ró gaire so a henta eki agus sin is stoichin cean na cimniús mú be so go mar hína an gaire sin agus an dóid go joca le hí seomra a líú lena pásantacht sin an cinneal daine a bhí an si. Bhí sé mór ag sa ceol, bhí sé gobar fa blintí fádan sin leis na man chomarsáide, agus bhí go leor clárach í fáisina sé dead aici faoi chusaí ceol tradiisianta agus a lehéid. Bhí go mór le chéile ó hiú an ceol de agus ó hiú bheith sportíocht agus a pléiciocht tartar ar chahar bheith versa agus muidir ar fihidí óg, just den ús na bhíonn si agus cara mór í bríd. Bhí an dúlaici in sa crack agus in sa cheol, an dúlaici agus in sna scéaltaí agus ahan rodela bhí si einta jarafach mar gnne agus einta bríomhar agus nuair hiúil si isteach seomra agus nuair hasí si gaire hanig beocht isteach sa seomra. Just to tell you a quick story about Breed. Just after she passed on, like it's hard to believe a year, I was telling my son about her. He was just saying, do you remember Breed? You know, and he goes, "Hi, Daddy." He says, "Is that the girl who used to slap my bum?" She always had this habit of slapping his bum, carrying on, you know. Gomininic daoine ein bás gentar jambroch í master gasta ach bhavan mór í bríd ó hiú crí seci bheith tí nachar rinsi agus de sin solir ón bhéid card a chroisi agus an cardis agus ahandan de techt hiig an gig seo mar tan gig díalta amach. Nuair fur bríd bás an airí dúirmte le glán tarmh héin ach go heirithe gur chóirún hat le chéal agus ihe bheag an dici. Na héil mu déine go dar láthir sé an taobhastú de bhí ach te a go héana a bíon an saoil agus nó an tamagin sinna dhéanú agus an sin hac na bliana ura for me scartar don Locanar agus dúirt sé gur héil sé beidir go an tam ceart le toirt faoi seo agus thurmuid scarrt thurmuid ceistar ceartid ar gud an jogad siad an seo le sinneam don ihe ahan na bhí ar fáil dúirt siad yep fibre bíb am John hánig siad níreach muid pein lá hánig siad lig as a stúm héan as ahan cearn den tír agus a salaban le bhéin seo nacht fásta. Bhí mion an gur bhfuil achan na bheith páirteach, bhí achan na sásta cuidú, sásta ticadí díal, sásta bronta na hort don raffle, sásta bhí na ceoldraílig sásta bheith páirteach agus sin rud mór de cheoldar bíh sásta data chuir tí sa díal an goharí na aine tan seo nacht. Tá at first light má grúpa héin agus is minic gur thug bríd siomhdúin go gig nó gur thug sí siomh de duine an airport nó bhí si mar an séud balls a grúpa linne. Tá mair agus trína í gcónal. Bhí Alan Kelly gang is galibh agus tá Alan Burksar ó rannaí a Spáile Clia. Bhí stopúil bríd for a couple blian agus an sin tan grúpa nasc. Agus tá Jim McKee agus PJ McDonald as chun ar ón cardide mór le bríd. In amtí ní bhún tú le de chud cardide fod na tír ach ag drocha amí cosmatóirí bríd agus síach an rud go jigging heachta chéile ríis agus ihe cealar a bhagin agus crack agus sport a bhagin agus muidir sméitú ar bríd agus a genú cealar ar síl saci. Rud amháin a hui a bheith mór am na coppla daine casúir am deir na héiche agus ní rohaithne acu ar bríd agus mu a dúirt si lom na narheas an rudé mé bhaithne acu arthaí agus hatan sin go mórlumm mar heagméin sin gur an taid dearag orine gur cara cosa lehí agan.